Obatnya sudah ada, jangan macam-macam nih. Nah, gitu. Kalau cuma flu dan batuk, tidak perlu heboh dan dimarahi. Beri solusi terbaik, Bodrek flu dan batuk. Ya iyalah, minum obat flu biasa, mana cukup. Minum Bodrek flu dan batuk. Flu-nya takluk, batuknya tunduk. Bodrek flu dan batuk, solusi sehat yang bersahabat.